Adissiatz a totas e totes, uèi Lo Diari vos prepausa de nos tornar trobar a l'entorn d'un libre qu'es pas un libre de literatura classica, puslèu un ensag plan documentat e plan sorsat que se sona Sul camin del feminisme. Es paregut a la prima de 2026 a las edicions Reclams e per ne parlar avèm lo plaser de prene un moment amb son autora, Maud Séguier. Adiu, Maud. Adiu. Pel monde que te coneisson pas, pòdes dire un pauc quala sès, çò que fas dins la vida e tot aquò? Alara, soi una dròlla que li agrada de faire las causas en occitan dempuèi totjorn. Donc, a l'ora d'ara, fau subretot de musica en occitan amb lo grop Camin en Val. E me soi descobèrt una passion per l'escritura en occitan, donc ai fargat lo libre Sul camin del feminisme, que, en fait, m'agrada tanben de portar lo monde cap a un monde mai egalitari. E donc, aviái enveja de partatjar mas coneissenças sus lo feminisme e mas aisinas, subretot. Donc, ai fargat una boita a aisinas per lo feminisme. Es atal que te venguèt aquela idèia de pensar que mancavan belèu d'aisinas, justament, sus aquela question? Manca pas d'aisinas per ieu, perque avèm l'astre a l'ora d'ara de n'aver un molon, e amai en França e dins d'autres païses coma l'Espanha, qu'es un pauc mai avançat dins lo domeni. Donc es pas la manca d'aisinas, es la manca d'accessibilitat, me pensi. E en occitan, i aviá lo problèma qu'ai cercat de libres sus lo feminisme e n'ai pas trapat. Ai trapat d'articles, ai trapat de revistas, mas ai pas cap trapat de libres qu'èran en occitan sus lo feminisme. E parièr, per ieu, èra una manca bèla en 2026 de pas aver aquò, donc me soi motivada a prene mas nòtas, a prene totas las ressorgas qu'aviái e de faire una compilacion per partatjar al monde. Donc, a priori, i a pas, efectivament, avèm pas trobat, i a pas d'equivalent, i a pas d'antecedent, davancièr sus aquela mena de trabalh en occitan, donc èra vertadièrament important per tu qu'aquò existisca en occitan? Oh, es important, subretot a una epòca ont en francés, per exemple, sortís cada mes de detzenats de libres sus lo feminisme, e i a una profusion de libres e de matièras que son faitas en francés e pas en occitan. Donc es quand même domatge de pas s'emparar del subjècte e que, en fait, las discriminacions ten al còr de la màger part del monde que fan d'occitan, subretot al nivèl lingüistic, e es quand même en ligason amb las autras discriminacions. De qu'es ton camin a tu amb lo feminisme? Cossí entrères dins aquela reflexion? Alara, ai l'astre d'aver de parents que m'an transmés de valors de viure amassa e d'èsser dins un pauc la justícia sociala, d'ensajar de levar la discriminacion. E donc me soi avisada fòrça d'ora que lo fait d'èsser una femna pausava problèma tre qu'èri pichona a mantunes endreches, per exemple, d'anar córrer dins la cort, faire d'espòrt, de causas coma aquò qu'èran ja plan partatjadas en dos categorias, òmes e femnas. Donc me soi avisada que i aviá quand même un problèma fòrça jove e n'ai charrat dempuèi totjorn, pensi, sus l'injustícia qu'èra. E aprèp, me soi formada vertadièrament quand soi arribada a la facultat, amé lo sindicalisme, que a l'epòca disián antisexisme, perque i aviá pas encara lo prisme feminisme d'egalitat entre los òmes e las femnas. Caliá pas faire paur al monde de dire, ben, las femnas lutan per lo dreit, èra espaurugant a l'epòca. Donc, parièr, me pausava quand même problèma e ai decidit de me formar a comprene lo sistèma, comprene cossí fonciona, comprene cossí se podèm batre contra aquò e cossí avançar, que siá collectivament o personalament. Tornant a l'occitan, es que donc as desvolopat una pensada, en dire, feminista que veniá del francés, mai que mai de las causas qu'existissián en francés. Cossí concretament as capitat de passar en occitan? Perque pensi que i a de concèptes ara que existissián pas en occitan, èran pas estats tradusits o aquí en tèrmes de lexic e tot aquò. Belèu t'a calgut inventar de causas tanben? Es pas inventar, es puslèu pausar de mots a d'endreits ont i aviá pas dos mots, perque existissiá, las femnas existissián en occitan e èran discriminadas. Vesiái fòrça òmes al cap de mantunes organismes e pas cap de femnas. I aviá, existissiá lo problèma e sus las minoritats de genre, parièr, i aviá de monde queer occitans, levat que, ò, avián pas de mots a metre dessús. Donc me soi apuejada sus çò qu'existissiá en francés e en catalan, per exemple, per tradusir en occitan de mots sus lo genre, sus las discriminacions, las sexualitats, per poder metre de mots e es mai aisit de comprene la situacion quand metèm un mot dessús, me pensi. A la tota debuta del libre, trobam aquela frasa qu'es en francés, on ne naît pas féministe, on le devient. Doncas, ja tre la debuta, tanben darrièr ton títol, qu'es una istòria de camin, i a l'istòria de, belèu un biais de dire que res es pas aquesit, que tot es en construccion o belèu en desconstruccion. De qué ne pensas d'aquò? Es que justament ta tòca èra de capitar de far s'endralhar lo monde? Ò, pensi que, ben, l'imatge del camin me parla fòrça, es per aquò que l'ai causit coma títol, que per ieu es un camin, donc, que cadun farà son camin, mas es un camin per tot lo monde. Al mai avanças dessús, al mai veses que i a de trabalh e que es infinit. E per ieu es quicòm que m'agrada de se dire que se podèm melhorar tota sa vida, en fait, sus lo subjècte. Donc, es un camin agradiu perque es aisit d'avançar dessús, amai se i a d'obstacles a de moments, en fait, ja sèm pas sols e solas dessús, donc, d'èsser a mantunas e mantunes es plasent. E avançam, per ieu, avançam lèu, en fait, sus lo subjècte, perque a l'ora d'ara, los joves e las jovas son mai al fial de la discriminacion e del feminisme, donc an ja, en fait, de pensadas sus aquò. Lo monde que descobrisson lo feminisme, perque per eles èra aquesit los dreits, per exemple, disián, ben si, tot lo monde a lo meteis dreit. E, en fait, ben non, cal venir sul camin per veire que, en practica, i a de discriminacions, e se la veses pas, belèu es perque gaitas pas, o que lo monde gausan pas te dire çò que vivon. Tot lo monde pòt venir sus lo camin e pòt avançar dessús. Quin que siá lo camin de vida, en fait, i a una plaça sus lo camin del feminisme e avançaràs lèu. La tòca es de dire que i a un trabalh individual e un trabalh collectiu, e que lo trabalh collectiu es essencial, perque la tòca es de far societat un pauc, es aquò? Ouais, e amai lo camin collectiu es ja lançat, donc es aisit d'anar dessús, i a ja de monde, i a ja d'aisinas, i a ja tot plen de causas que se fan, e dins mantuns endreits, donc d'un mantun biais, e es tanben agradiu de trapar son biais de pensar lo feminisme e son biais d'avançar, i a mantunas possibilitats. E justament sus la question de feminista, sus çò que recampa coma nocion lo feminisme, as causit de començar lo libre consacrar una primièra part a la question del genre e la question del sèxe, que son doas causas que sovent son mescladas, de causas qu'aprenguèrem totas e totes a mesclar. Es qu'èra un biais d'afortir lo fait que las causas son pas binàrias? Solide, ben, parièr, i a fòrça trabalh qu'es fait sus lo subjècte de la binaritat, qu'en fait es una aberracion scientifica. Per exemple, los scientifics te diràn, ben non, i a pas dos genres, i a una multitud de genres, avèm classificat per que siá mai aisit, mais en fait, dins cada genre, i a, parièr, i a totjorn un davantal de... Es un espèctre, un pauc, es aquò? Es un espèctre. Donc, podèm pas pensar lo feminisme sens pensar a sonque òme e femna, cal pensar a tot lo monde, a la non-binaritat, justament, al monde que sentisson pas un genre qu'existís encara, perque justament òme e femna parla pas, e lo dreit d'aquelas personas es ligat als dreits de las femnas, qu'es ligat als dreits dels òmes. En fait, lo feminisme es quicòm que farà ganhar, en fait, de dreits a tot lo monde. Amai las minoritats ganhon de dreits, amai las femnas ganhon de dreits, amai la societat avança en libertat e en possibilitat de causir e viure coma sèm. E amai los òmes, per exemple, an tot a ganhar a èsser feministas, perque aquel monde patriarcal qu'es desseparat en dos, i a dos casas, mais precisas. Donc, demandan quand même als òmes d'èsser d'un biais. I a, parièr, pas tròp de possibilitat de causir cossí èsser òme quand se sentissèm òme. Sèm meses sus una dralha e cal seguir la dralha, pas sortir de las linhas. E en fait, lo feminisme es de dire, volèm l'egalitat entre los òmes e las femnas, mais volèm que tot lo monde pòsca causir cossí se sentís dins son genre e pas respondre a d'injonccions qu'en fait, a l'ora del capitalisme, son d'injonccions que permeton d'aver de poder a una minoritat, que permet d'aver de moneda sus l'esquina del monde. Donc, los òmes an tot a ganhar a aver mai de libertat tanben. E donc, se pausa la question un pauc, qu'es a la fin del libre, avanci un pauc, qu'es la question dubèrta que pausas tu de cossí èsser feminista, tanben cossí èsser un aligat del feminisme, e finalament i a aquela volontat un pauc benvolenta dins ton libre de prene tot lo monde per la man, de pas daissar las personas que son identificadas òmes a la pòrta, en defòra de la reflexion e tot aquò. Ouais, ben, per ieu la tòca es de pensar una societat e çò qu'ensagi de decorticar dins lo libre es un sistèma. E dins aqueste sistèma i a de grops socials que son los òmes, E vòli pas dire, i a pas una lista d'òmes, en fait, es lo fait d'èsser un òme e un grop social e d'aparténer a un grop social, e cal comprene onte sèm dins lo grop social. E donc, es pas un atac contra tu, aquel òme que se sona coma aquò, es atacant lo biais de foncionar del grop social d'òmes qu'an de privilègi per rapòrt, per exemple, a las femnas, e donc de dire cossí fasèm per levar aquela ierarquia. E, bon, veni de dire, i a tot a i ganhar de tot biais per tot lo monde, mas cal pensar cossí ieu de ma posicion analisi onte soi e pòdi melhorar la situacion de ma posicion. E en fait, los òmes an un poder sus lo cambiament. Donc, de segur que pòdon èsser aligats a la luta feminista, perque podràn faire bolegar las causas tanben. E justament, aquò balha un quicòm, tròbi dins lo ton del libre, qu'es un ton qu'es fòrça sociau, qu'es fòrça aculhent, qu'es positiu, qu'es inclusiu, e tanben que del còp es pas culpabilizant. Justament, lo fait de se'n prene a una entitat un pauc fosca, doncas a un sistèma, puslèu qu'a de personas individualas que se sentirián tocadas, fa que lo libre es fòrça aisit, aculhent, daissa pauc de monde defòra. Aquò te semblava indispensable d'esposar aquel biais de dire las causas? Ò, perque per ieu lo monde que van venir sul camin del feminisme son ja de monde que son motivats d'i venir o de descobrir. Donc, en fait, partissi de l'estat d'esperit que son de monde qu'an volontat. Donc, justament, ò, cal aculhir e balhar tot çò que pòdi balhar en foncion de la persona que va prene lo libre. E èra la volontat de dubrir al maximum, perque, en fait, i a de monde que vòlon pas de feminisme e parli pas parier que dins mon libre, ont partissi del principi que lo monde que prendràn lo libre an ja enveja. I a quicòm que tròbi fòrça interessant, qu'es un libre, o ai dit a la debuta, qu'es pas un libre de literatura, puslèu un ensag, e encara un ensag ont i a fòrça donadas factualas. E tanben una causa qu'es interessanta, es que i a tota una tièra de ressorsas a la fin, i a de ligams, i a d'infografias al mitan, notadament, quicòm que belèu lo monde coneis, qu'es lo violentomètre, qu'existís en francés, que belèu vesètz dins de bars, dins d'estanquets e de causas atal, qu'es aquí tradusit en occitan. Es que per tu fasiá mestièr mai que de dire las causas, tanben de las mostrar, belèu d'explicitar un pauc aquò, e que aquò aviá sa plaça dins un libre atal? Ben, ieu m'agrada de m'apejar sus las donadas factualas per justament me levar un pauc, ieu tanben de mon vejaire personal, qu'es forçadament orientat cap a çò que vòli veire e çò que vòli pas veire. Donc, es fòrça important de m'apejar sus de monde qu'an temps per faire d'estudis, qu'es lor trabalh, per exemple, e avèm fòrça donadas a l'ora d'ara, donc, ai ensajat de recampar çò que me pareissiá interessant per la debuta d'aquel camin. E, amai, permet de veire una situacion, perque de còp, ben, vivèm pas totes las meteissas causas, donc, cal tanben aver d'empatia e comprene çò que se debana per los autres e per las autras. Donc, las chifras, per exemple, ajudan a aquò. E per veire la sistemia, ieu utilizi la chifra, per exemple, de las femnas que son tuadas, n'i a cada dos jorns. Donc, en fait, vesèm que lo problèma es màger e important que cal prene en carga lèu. E donc, vòl dire que n'i a a costat de nosautres tanben. Aqueste chifre permet de se dire, ah, en fait, vesi pas. La violéncia existís perque i a tot aquò e me cal ara dubrir d'espaci per que lo monde se pòsca exprimir e me cal dubrir los uèlhs sus aquò. Nos pausam la question, amé totas las informacions que ramosas dins lo libre, las infografias e tot aquò, de saber se aquí, ongan, las donadas que vas cercar son mai aisidas d'accès que per lo passat. E justament, es mai aisit en 2026 de trobar d'elements, d'entresenhas sus la question de las violéncias faitas a las femnas, sus la question del feminisme, sus la question del genre, tanben que ne parlàvem tot ara. Ben, ja coma es valorizat, enfin, valorizat, a pauc près per l'Estat, ja las donadas d'Estat son aisidas d'accès e i a de donadas d'estudi e i a de donadas tanben cossí de sondatge. E donc, es accessible sus lo site del governament. Donc, ja aquò es accessible sus internet, a tot lo monde. Es vengut una question institucionala, çò que facilita un pauc l'accès a las donadas, d'acòrd? Ouais, e d'aver un ministèri que a de programas d'egalitat entre los òmes e las femnas permet almens d'aver las donadas parièr sus una pagina exprès. Donc, i a pas besonh de, e per exemple, las chifras del ministèri de l'Interior e de la Justícia son accessibles tanben. I a molon de chifras que son sus lo siti del govèrn. govèrn amb una pagina PDF e pòs anar veire sul pic. E i a d'açò tanben que fan lo trabalh annualament, per exemple, Nous Toutes que cada annada publicon, vaquí, i a molon de donadas que se trapan sus internet e dins las publicacions francesas, i a los libres, las feministas balhon molon de ressorgas dins lors libres tanben, e que son de recampaments de mantunas chifras, e parièr, es aisit de legir e de prene dins lo libre dirèctament e verificar darrièr sus internet. Per far un libre atal, passas fòrça temps a far de velha, al còp sus las donadas chifradas institucionalas e sul trabalh de las associacions, d'associacions fòrça diferentas, e d'associacions localas, pensi tanben. Tot aquò es una causa que fas, anavi dire, al quotidian, benlèu, Un pauc, ouais, ouais, gaireben. E çò aisit es que, parièr, sus los malhums socials, i a fòrça femnas que vulgarizon e que balhon las chifras d'actualitat. Donc, quand sortisson, hop, son dirèctament sul fial d'actualitat. E ieu preni una captura e aprèp, quand ai lo temps, vau parièr, gaitar l'estudi o gaitar d'onte sortís la chifra. Mas i a un trabalh quotidian qu'es ja fait per las feministas. Es que as agut de retorns ja, perque, bon, al moment que parlam, es sortit dempuèi qualques meses, ja, de retorns positiu o negatiu, es que as l'impression que i a ja de causas que càmbian al nivèl de las mentalitats en foncion de çò que veses tu? Pensi que, ò, ai agut de retorns, de monde que m'an dit qu'an après de causas, ben, sus las donadas actualas, per exemple. I a de monde qu'èran de generacion mai nauta que ieu, parièr, que m'an fait de retorns positius, de dire qu'èran contents que lo subjècte siá vulgarizat e en occitan, perque de còps que i a, ben, la literatura feminista es pas totjorn vulgarizada, donc es pas totjorn accessibla. Sus aquò, i a agut fòrça retorns de dire que l'escritura e la lectura èran aisidas, donc, qu'es agradiu per lo monde. E aprèp, ai fait de rescontres per presentar lo libre, ont èra agradiu per lo monde d'aver un espaci d'expression. Aimi plan daissar fòrça la paraula, aprèp la presentacion, per daissar lo monde escambiar e i a de monde que me disián, fasiá longtemps qu'avèm pas agut un espaci per parlar d'aquò. Oui, es per aquò que vertadièrament sèm en defòra de, es un libre, mas sèm en defòra de la literatura, tocam una question societala, una question qu'es intima per plan de monde, tanben. Es per aquò que los encontres, es un moment un pauc catartic, que aquò tòca o ressona en çò de personas que benlèu an viscut de causas o an viscut sonque la condicion de se femna, per exemple, supausi. Ben, i a agut, a cada còp, i a agut de testimoniatges de mantunas situacions, e es aquí que lo monde se rendon compte que lor situacion personala es politica, en fait. Çò qu'an viscut, es pas una excepcion, qu'es personal. Non, en fait, ven d'un sistèma, e pensi que fa de ben de comprene aquò tanben, de se dire, ah, mais en fait, es pas la fauta de la persona, es la fauta quand même d'un sistèma qu'a creat tota aquela violéncia, e qu'es pas una fatalitat tanben, qu'en fait, i a mejan de prene en carga aquò e de lo cambiar. Ne cal parlar, cal pas daissar aquò dins lo secret, e pensi tanben als enfants qu'es d'actualitat, per exemple, que cal escotar los enfants, per exemple. Ouais. Donc, as l'impression que aquí, ton libre es un biais de portar pèira a un biais de, ja de liberacion de la paraula, benlèu? Ò, ò, pensi, e que espèri que dubrirà lo subjècte en occitan d'en pertot. Coma existissiá pas aquela mena d'obratge, i a gaire d'obratges feministas en occitan, i aguèt qualques estudis universitaris i a longtemps, es çò qu'avèm trobat en tot cas. Aquí es un pauc un biais de botar un pè dins la pòrta, e donc, a partir d'aquí, de qué fasèm, de qué se passa? Cossí veses la seguida, en fait? Alors, vesi la seguida de dire, mai larg que lo feminisme, espèri que dubrirà tanben la possibilitat al monde d'escriure tanben su d'autres subjèctes de societat, que, en fait, i a profusion de literatura en occitan, e es una bona novèla, que i a fòrça romans que sortisson, fòrça poesia, teatre, e per ieu, i a pas pro de subjèctes de societat que son portats en libre e que son partatjats. Donc, ja espèri que aquò se va desvelopar, perque a ja existit, en fait. Per exemple, dins las annadas 70, n'i aviá mai que ara. Donc, es possible. I aviá de, ouais, i aviá de moviments feministas a l'epòca. Ben, i aviá un moviment feminisme e i aviá de libres, d'ensages societals, per dire, volèm cambiar la societat. Alors, subretot ligat a la lenga, ai mai d'exemples sus la lingüistica e la politica lingüistica, mas ara, trapi que n'i a pas pro de monde que pòrtan un projècte de societat, de dire, vòli l'occitan, mas vòli dins aquel modèl societal onte tot lo monde es a egalitat de dreit, pratic e teoric. Aquò es una paraula qu'es mens presenta, e urosament aprèp es portada a d'autres endreits, pensi a Carrièras Occitanas, per exemple, que pòrta projècte de societat e pas sonque la lenga, coma s'èra pausada al mitan de res. E penses que basicament pòt servir tanben a nos pausar la question en tèrmes de produccion culturala? Ieu pensi a la literatura, ai ensajat de se dire que belèu i a una subrerepresentacion des òmes autors per rapòrt a las femnas autrises en occitan, es quicòm que vesèm plan, e que de còps oblidam de nos pausar la question. En fait, oblidam de dire, ah, belèu que i a un desequilibri aquí dessús. Belèu es la meteissa causa per la musica o d'autras produccions culturalas occitanas. Es aquò tanben, es aquí tanben que la reflexion feminista pòt dire quicòm. Ò, solide, e amai que, parièr, a l'ora d'ara, en musica, per exemple, i a la FAMDT, qu'es la Federacion de Musica e Dança Tradicionala, qu'a fargat un repertòri de grops o de musicians, musicianas per ajudar las programacions de femnas e de minoritats de genre. Donc, basta pas que d'anar sul Modal, qu'es lo repertòri, e de dire, vòli un grop ont i a de femnas o de minoritats de genre, e as una seleccion de grops, es tot, clau en man, per poder faire de programacion mai eclectica. Donc, cal fargar parièr, pensi qu'es possible de fargar parièr dins la literatura, e dins totis los domenis. Me pausavi una question en t'escotant parlar, es que coma es una novetat, as publicat aqueste libre en çò de Reclams, cossí un editor vei arribar un projècte atal, e cossí acompanha un projècte atal, es que es una curiositat, es inedit e donc a de valor, cossí se passèt? Alors, èra pas aisit de trapar un ostal d'edicion. Vau dire que ai quand même plan insistit per èsser publicada. E a Reclams, urosament, ai agut lo sosten de Anne-Pèire Darès, donc, que m'a plan ajudat per portar lo projècte, e ben, al Conselh de publicacion. Mais bon, èra pas aisit e es ja pas aisit, per exemple, de plaçar un libre de poesia ont i a sonque de femnas. Es ja un pauc un combat al dintre dels ostals d'edicion. Donc, avèm un pauc quichat per publicar aquò. Ouais, es a dire que parlas del lo projècte de Pauline Camaquin que metiá en valor sonque de femnas poètas, que me sembla qu'es un projècte que data de i a 3 o 4 ans, qu'aviá agut un bon resson, Ah, solide, amai, ouais. Mais vòl dire qu'es totjorn complicat de defendre un daquòs, que bota en valor las femnas, e aquí vesèm que amai es una femna que a defendut en intèrne lo projècte. Solide, e pensi que, bon, es ligat al fait que qual es que ten los conselhs, qual es qu'es al cap de, vaquí. Cal tornar pensar un pauc tot lo foncionament. Mas, Sul camin del feminisme es tornat estampat, donc, marcha plan, amai es pas una question de vendas o sei pas qué, es una question de principi. Mas, bon, i a quand même de monde motivats de portar lo projècte e ieu me soi regalada a Reclams, es un ostal d'edicion fòrça polit perque lo monde son motivats su mantun bolet de la publicacion. I a lo manuscrit, l'estampatge, mas i a tanben la comunicacion, las vidèos, tot aquò. E fa la virada, parièr, crear los espacis d'escambi, coma disiam tot ara, fa parlar lo monde a l'entorn d'aquò. E es un ostal ont i a plan de bolegadís, donc, èri contenta de trabalhar amb aquela còla sus la publicacion e de descobrir los mestièrs de l'edicion que coneissiái pas cap. Es bilingüe occitan-francés, o avèm pas dit aquò. Lo cal plan precisir, se parlas pas occitan e que volètz descobrir, es possible perque i a una pagina en francés e una en occitan. Literalament, e puèi al mitan, i a un pauc de color, un pauc d'infografias, i a un pauc de tot per tot lo monde, e de referéncias a la fin, a bodre, i a fòrça causas. Es una pòrta d'entrada per tu, es pas un aboutiment, es un pas. Oh, per ieu, es la debuta e disi bota aisina perque i a de monde que son ja plan avançats sus lo camin, que traparàn quand même d'aisinas que pòdon ajudar. E dins las ressorgas, ai ensajat de metre mantun mèdias tanben, i a sus internet, de literatura, de daquòs d'escotar. Ai ensajat de metre un pauc de varietat perque tot lo monde trapa çò que li agrada. E ben, mercés plan, Maud, per aqueste entreten a l'entorn de Sul camin del feminisme. E ben, mercé plan, Danís. Adiu. Adiu.